Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cupak panuh gantang balanjuang, jatua ka alam tiguluha, pusaku di Minangkabau. Jo solam sombah ambo anjuang, ampun jo rela nan diminta, ukua jo jangko kok talampau. Maminta rela nan jo maaf, kapado niniak nan jo mama, alim ulama cadia pandai, nan gadang basah batuah, kete indak disabui namo, gadang indak diimbaukan gala di lingkungan sambah ambo kasadonyo. Dek sombah menyombah di dalam adat, tali batali undang-undang, tapakai jo muluk mani cilempong kato, baso bayak gulo di bibia, panamo adat sopan santun. Pertama sombah menyombah, nan barisi puji-pujian, kedua baso nan jobasi pancalia ereng dengan gendeng, ketiga siriah jepinang barisi pinta jepintung. Selimbak nan daripada itu indak kadi rontang-rontang panjang, elok dikumpah naknyo singkik donga dek datua ndak ambo andaikan. Dek sandi andiko di dalam kampuang, dek datua tampuak tangkainyo, engeran silang jo salisia, kusik di datua mangko salasai, karuah di datua mangko kajania. Lorong kabadan diri datua, bak kayu gadang di tengah koto, bak urik tunggang kabumi, bak pucuak cewang kalangi, badaun rimbun de adat, babuah katonan bana. Kagantungan cupak nan duo. Pertama cupak usoli, nan kedua cupak buatan. Dibilang cepat usoli, sabat yang tali baja, upang jo ameh masuk pulau, dikiki baabi basi, dibasuah baabi ayah, dibubui indak nyo mati, diasah indak nyo layuah. Dibilang cepat buatan, salici pinang jo gambiah, batak puang siriah jo sada, sesuai mangko takana, seukua mangko menjadi. Lorong kabadan diri kami, sarato diri simarap, deklah sudah minum jo makan tumbuh sarupo iko kini. Tantangan diri dek simarapulai, umuanan baru setahun jaguang, darah nun baru setampuak pinang. Pengalaman ulun lai ado, cadiak pandai jawa sekali. Kok lai elok rotak tangannya, singkik baolah kama ule, panjang baolah kama ngare. Tapi kok malang retak tangannya, baalu patah tatimpo, musim pabilo kabataruah. Nasibnya kok baksa pantun padi salibu, awak tumbuh musim talampau, rangkiang tinggi kadi cinto, Allahu alam kadi nanti. Kok lai elok retak lidahnya, kusui baolah menyelasaikan, karuah baolah kamanjani. Kok kamu dia sarantak galah, kaili sarang kuadayong, kok kabuki sama mandaki, kalulah sama menurun. Minta dek datuk batarimo, ditarimo jo tapak tangan, diganggaman jari nan 10. Itunya pinta pintu kami, sombah nan tibo kepada datuk.